Çocuğum öksürüyor, aylardır öksürüyor, geçiyor, tekrar başlıyor. Geceleri çok öksürüyor. Doktor bey bir şurup verir misin, öksürüğü geçsin. Böyle bir şey olabilir mi? Öksürük şurubu diye bir şey olabilir mi? Önce öksürük neden olur size onu anlatayım. Öksürük bir semptomdur. Semptom dediğimiz birçok hastalıklarda görülen ortak bulgudur. Yabancı bir cisim kaçar, öksürürsünüz, alerjiniz olur, öksürürsünüz, bronşit olursunuz, öksürürsünüz, virüs gelir, bakteri gelir, doğumsal anomaliler olur, metabolik hastalıklar olur. O kadar çok öksürüğün sebebi vardır ki. Onun için öksürüklerde tedavi sebebe yönelik yapılır. Öksürük şurubu olaraktan tarihe baktığımız zaman çok ağır ilaçlar, morfin kullanılmıştır. Birçok hastalarda ölüme mahkum edilmiştir bu sebeple. Öksürük için altta yatan sebep çok önemlidir ve tedavisi ona göre yapılır.